Yankhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 billion kwacha azilipereka ku makonsolo omwe azigwiritsa ntchito bwino. Boma lapempha makonsolo a mdziko muno kuti apititse patsogolo ntchito za ukhondo pofuna kuthana ndi kolera. Ndipo sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yayimitsa ntchito ake ena ndi kuyimitsanso kupereka madigiri kwa ophunzira 55 powaganizira kuti anapanga zachinyengo pa maphunziro. Boma lati lizipereka ndalama za thumba la chitukuko la CDF ku makonsolo omwe azigwiritsa ntchito bwino ndalamazo. Nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri anena izi pomwe amakumana ndi makonsolo monga Achilazulu, Phalombe komanso Mulanje. Nayo Austin Fukula ndi zambiri. Pa msonkhano omwe ndunayi inali nawo ndi akuluakulu a khonsolo, makhansala komanso mafumu ku khonsolo ya Achilazulu, ndunayi inati monga ndalama za thumba la JSED makhonsolo amalandira potengera amene akuyendera ntchito za chitukuko, momwemonso ndalama za CDF sikuti adzingopereka ku makhonsolo omwe alephera kugwiritsa bwino ntchito ndalamazo. Aphiri kenaka anayamika amene khonsolo ya Achilazulu yagwirira ntchito zake, ngakhale kuti khonsoloyi kuli ogwira ntchito ochepa. Kuli makhansolo ena ali ndi anthu ogwira ntchito pa 182 koma utilization kapena kugwiritsa ntchito bwino kwa ndalama ndi zina ali pa 48. So sinthawi zonse zoti ukakhala ndi anthu ambiri ndiye kuti magwira ntchito yambiri ndi kukhala ndi anthu amene ali olimbikira ntchitoyo. Chifukwa chake chenicheni chimene tinati tiyendemo m'makhansomo tione awa mavuto awo ndi awa mavuto awo mmene tikukonzekera ndalama zambiri zimene zikubwerazi. Bwana mkubwa wa boma la Achilazulu Erestina Mame ati achita bwino kamba ka mgwirizano omwe uli ku khonsoloyi. Ndunayo na za maboma ang'onoyi inapita ku Phalombe komwe inauza akuluakulu a khonsoloyi kuti asinthe kagwiridwe ka ntchito zawo kuti adzitha kutumikira bwino anthu. Ndipo anauzanso khonsoloyi kuti imange maofesi ake ku Migowi kamba kuti komwe ali pakadali pano ndi kumalo a chiopsezo cha ngozi yakusefukira kwa madzi. Kenaka ulendowu pa tsikuli unakathera ku khonsolo ya boma la Mulanje. Uku ndunayi inauza makhansala komanso aphungu kuti ndalama za CDF ndi za anthu m'madera kuti maderawo mukhale chitukuko choloseka. Kumene angathe kuchita bwino kwambiri achite bwino pamene tikulikira 5 billion pa constituency. And nditakutsimikizirani kuti malinga ndi ndondomeko zakayendetsedwe ka decentralization kuno kumulanja zinthu zili bwino, ndipo ndalama zikabwera zigwira ntchito moyenera ndi quality komanso mogwirizana ndi ndalama zimene zikuyenera kuperekedwazo sizisiyana, anthu akuno akhala ndi zowayenereza. Ndalama za thumba la chitukuko mdera la phungu za 5 billion kwacha ziyamba kuperekedwa m'makhonsolo mu ndondomeko ya zachuma ya 2026 kufika 2027 mcholinga choti madera onse mdziko muno atukuke. Austin Fukula, MBC. Padakali pano akatswiri azaulamuliro wabwino komanso zolemba anthu ntchito ayamikira ganizo la unduna wa zamaboma ang'ono lofuna kulemba anthu ntchito mogwirizana ndi nthawi yomwe akhale akugwira ntchito contract pa Chingerezi. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri ndi yomwe yanena izi pa misonkhano yomwe yakhale kuchititsa makonsolo a mdziko muno. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ganizoli likudza pomwe anthu akhala kudandaula kagwiridwe ntchito ka ulesi komanso kolekerera kwa ena mwa anthu ogwira ntchito m'boma. Poyankhulapo pa nkhaniyi mmodzi mwa akatswiri odziwa zakalembedwe kwa ogwira ntchito a Bright Lemani ati tsopano boma ladziwa kuti ena mwa ogwira ntchito ake amatengera ntchito mwachizolowezi. Zimene achita bomazi ndi zinthu zabwino kwambiri chifukwa kuti zithandiza kuti ntchito ziyenda bwino m'boma komanso anthu ambomamo azigwira ntchito ndi ukaswiri. Anthu ambiri ntchito ya mboma amayitenga ngati chizolowezi chifukwa kuti mwina asamapatsidwa matageti, alibe matageti oti apange achieve. Makontrakt awo amboma amakonda kukhala a long term, amakontrakt opanda malire. Ndalo akakhala makontrakt oni malire anthu azilimbikira ntchito kuti ntchito ikhalepo dede kuti azilimbikira.
zipangisa kuti magwiridwe a ntchito akhale abwino, anthunso azisangalala ndi mmene anthu amboma akugwirira ntchito. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Political Scientists Association of Malawi Mavuto Bamusi anati ndondomekoyi ichititsa kuti anthu azigwira ntchito mwa ukadaulo komanso mozipereka. Ndondomeko imene ithandizirano kuti ndalama za misonkhozi zizigwira ntchito mwachilungamo pachione, poonetsetsa kuti ntchito imene akugwira anthu amene olembedwa ntchito makonsolo izikhaladi yowasangalatsa aini ake amisonkho amene aperekawo, pobwerezera chitukuko, poonetsetsa kuti makonsolomo ntchito zothetsa umphawi zikuyenda bwino, ntchito zotukula Malawi, komanso kuti chuma cha dziko lino chimene phata lake lalikulu lili makonsolomo chiyambe kutuluka bwino. Nkhani ikudza patapita sabata zochepa unduna wa zamaboma ang'ono kutalengeza kuti ogwira ntchito ku khonsolo azikhala pafupi ndi malo omwe amagwira ntchito. Izi akuti zichititsa kuti ntchito zawo zizikhala zapamwamba. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo Charles Chilambula wapempha makonsolo a mdziko muno kuti ayike chidwi chawo popititsa patsogolo ntchito za ukhondo ngati njira imodzi yothetsa matenda a kolera. Iwo anena izi pomwe amayendera khonsolo ya mzinda wa Blantyre komanso chipatala cha Limbe. Pempholi ladza pomwe zadziwika kuti mwa anthu 77 omwe atsimikizika kuti adwala nthenda ya kolera chiyambireni nyengo ya zinja chaka chino, 38 ndochokera mboma la Blantyre. Themba Mwale wadza ndi zambiri. Poyankhula kwa makhansala ndi adindo ena omwe anasonkhana ku khonsoloyi, Chilambula anati kupatula kupititsa patsogolo umoyo wabwino, ntchito za ukhondo zimathandiziranso kukweza chuma cha dziko. Kotero iwo apempha makhonsolo mdziko muno kuti mu mabajeti awo 15 kwacha pa 100 kwacha iliyonse idzipita ku gawo la za umoyo, zomwe anati zikhoza kuthandizira kupewa matenda osiyanasiyana. Chilambula anati boma ndilodzipereka kuthana ndi mliri wa kolera. Nkhani ya kolera ndi nkhani yovuta kwambiri, komanso ndizomvetsa chisoni kuti nkhani iyi kutivuta kutauni kuposa kumudzi. So tipanga kuwaphunzitsa anthu kuti tikumbusane kupewa matendawa, ngakhale timadziwa kale, komabe ngakhale m'Baibulo amanena kuti tikumbusanebe. So tikhala tikumbusana nawo anthu njira zopewera matendawa, kuwadziwitsa kuti mmene akumanga matoileti wakumbaja asayike pamodzi ndi chitsime. Faza simikizika kumadera amene akhuzidwa kwambiri ndi kolera, anthu akumwa madzi amene ali ndi bibi, amene ali ndi zinthu zobweretsa matenda a kolera. Ndipo mawu awo atayendera chipatala chaching'ono cha Limbe, wachiwiri kwa nduna mu ndunawo anati zokonzekera zili kumapeto kuti akulitse chipatalachi kuti chidzitha kufikira anthu okhala dera lozungulira Limbe mosavuta. Nkhani ya kukulitsa chipatala chino, ife ngati ministry muchaka chimene chitilikana nawo maplani oti tichikulitse chipatala chindepo bwera pa chipatala chimenecho chizabweranso ndi facilities ena amene pakali panopa palibepo, ndiye kuti tizakhala ndi monga theater, maternity yayikulu, laboratory yoti akhoza mapereka magazi ndi test ena amene sakupangika pakali pano, mwina kuchotsa mano kumene. Cholinga chathu chonena kuti tizipereka thandizolo kufupi ndi kumene anthu ali. Msika wathu ndi waukulu, ndi anthu ochuluka kwambiri wa Limbe, ndi anthu amene akuthandizidwa kuno samulimbi mokha, komanso ndozungulira madera amene amabwera kuzapanga mabizinesi ku mzinda wathu uno wa Limbe. Kummawaku wachiwiri kwa mkulu oyang'anira za umoyo mu mzinda wa Blantyre, Alijiyawo Nyemera, anati mzinda wa Blantyre wakhudzidwa kwambiri ndi nthenda ya kolera kamba kusowekera ukhondo, kuphatikizapo kukhala ndi zimbuzi zosakwanira. Nkhani ya ukhondo kwenikweni imavuta kwambiri, nkhani ya zimbuzi chifukwa zitapanga assessment kafukufuku zaonesa kuti manyumba ena mwina about 5, makomo amanyumba 5 akumapezeka kuti amayuza toilet imodzi, akumapezeka kuti matoilet aja ndi osawaka bwinobwino, komanso akati azaza samapopedwa. So mvula ikamabwera ikumapezeka kuti kumapanga ikumanyamula chimbuzi chija kumapita kwina, komanso anthu akuoneka kuti madzi aukhondo sakumwa chifukwa kwapezeka kuti maboholes 12 amalo amene achilomoni kumene kwavuta kwambiri kolera atayezedwa apezeka kuti muli chimbuzi chimene chikupangisa kuti madzi aja si abwinobwino kuti anthu azimwa. Pakali pano wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, Gerald Lipikwe, wayamikira wachiwiri kwa nduna mu ndunawu poyendera khonsoloyi, ndipo wati izi zithandizira kuti alimbikire kwambiri pa nkhani za ukhondo.
Iwo atinso ali ndi chikhulupiriro kuti mavuto omwe chipatala cha Limbe chikukumana nawo pompano akhala ambiri yakale. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Akuluakulu ogwira ntchito mkonsolo ya ntawuni ya Mangochi awapempha kutenga nawo mbali pa chitukuko cha magetsi cha boma cha Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation kuti ntchitoyi iyende bwino. Polankhula ndi MBC kutsatira msonkhano ofotokoza za ndondomeko ya ntchito ya magetsi zomwe zikhale zikuchitika mu ntawuni, ofalitsa nkhani ku nduna wa zamagetsi a Joana Nyirenda wati ndondomeko ya magetsi ya Ascent ithandizira kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi mdziko muno. Sotindazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Dave Oma. Mpenya a dziko la Malawi a 2063 amayika ntchito za magetsi patsogolo ngati imodzi mwa nsanamira za chitukuko cha malonda ndi makampani pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Kuti dziko lino likwaniritse masomphenyawa, unduna wa zamagetsi mogwirizana ndi bungwe la Eskom mu ndondomeko yotchedwa Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation Accent akugwira ntchito limodzi mothandizana ndi anthu kupeza magetsi mu maboma onse, koma kupatulapo boma lalikoma ndi thandizo la ndalama lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse. Malingana ndi ofalitsa nkhani ku ndunawu a Joana Nyirenda, ndondomeko ya chitukuko cha magetsi ya Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation ithandiza kupitiriza ntchito zomwe zimachitika mu gawo la chitukuko cha magetsi cha Malawi Electricity Access Project pofuna kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi mdziko muno. Tikupanga connect anthu kuzera ma office amene ali pansi pa nthambi ya council, zimene zili maskulu, zipatala, kuti akhale nawo program. Then ma members a council aziwe kuti ndondomeko yonse iwikidwa kuti tithandizire kufikiza patsogolo nambala ya anthu amene ali ndi magetsi. Pakadali pano m'Malawi muno anthu amene ali ndi mwayi wa magetsi ndi ochepa kwambiri, ali around 25.9%. Ndiye programu itithandizira kuti tikamafika 2030 mwina titasinthako kuchoka pa 25.9% kufika 70%. Anyirenda anaonjezeranso kuti ntchito yopereka magetsi ifikiranso ku sukulu ndi zipatala ndi ndalama zokwana $20 million. Ndipo apempha makonsolo kutengapo mbali kuti ntchito za magetsi ziyende bwino. Potsirirapo ndemanga, mkulu woyang'anira tawuni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ayamikira ntchito yopereka magetsi iyi ponena kuti ithandiza anthu ambiri omwe akufuna magetsi mu tawuni ya Mangochi. So kubwera kwa project imene akuti tu akufuna muno tawuni alumikize nyumba zokwana 6000 ndi chinthu chimene sonifeta sanganacho kwambiri, komanso mwamva kumene muli maskulu ngati ina St. Augustine 2 amene apindule nawo project imeneyi. So zitithandiza litu kwambiri kuti anthu amene amanga nyumba zawo koma makani opeza mwayo wa magetsi athandizidwe kudzera project imeneyi imene anzathu au nduna ona za magetsi komanso Eskom anabweretsa zatifotokozerama. Padakali pano Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akuyembekezeka kupindula nawo mu ndondomekoyi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 biliyoni kwacha azilipereka ku makonsolo omwe azigwiritsa ntchito bwino. Boma lapempha makonsolo a mdziko muno kuti apititse patsogolo ntchito za ukhondo pofuna kuthana ndi kolera. Ndipo sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yayimitsa ntchito yake ina ndi kuyimitsanso kupereka madigiri kwa ophunzira 55 powaganizira kuti anapanga zachinyengo pa maphunziro. Takulandaninso ndipo popitirira ni nkhani zathu. Bungwe loyang'anira za kagwiritsidwe ntchito ka mankhwala a mbewu la Pesticide Control Board lapempha kampani zomwe zimagulitsa ndi kusunga mankhwala kuti ziziyika patsogolo maphunziro akasamalidwe ka mankhwalawa komanso kuonetsa kuti ogwira ntchito ndi otetezedwa. Wapampando wa bungweli a Victor Majopa ndiwo anena izi atayendera zina mwa kampani zomwe zimagulitsa ndi kusunga mankhwala mu mzinda wa Lilongwe, komwe mwazina apeza kuti pali zambiri zofunika kukonza maka pa chitetezo cha ogwira ntchito makampaniwa. Smart Chalika ali ndi ripoti. Poyankhula atayendera makampani monga Bear Malawi, Export Trading Group ETG, komanso Mitch mu mzinda wa Lilongwe, wapampando wa bodi ya PCB a Victor Majopa wati kusowekera kwa zipangizo zovala kwa ogwira ntchito maka yosamalira mankhwala a mbewu komanso kusowekera kwa maphunziro kwa ogwira ntchito momwe angasamalire mankhwalawa ndi ena mu mavuto omwe alipo.
Machemicals omwe akutithandizira kuti anthu tikhale ndi chakudya chambiri komanso kuti tisunge chakudya chathu chibwinobwino chisawonongeke magwiritsa ntchito molakwika. Kwambiri nditaonera kuti anthu a business omwe obweretsa mankhwala mdziko muno amapanga mwachinyengo kwambiri, akupanga zinyengo zambirimbiri chifukwa kufuna ma profit kusiyana kumaganizira za moyo wa anthu. Ndiye mabweresedwe amankhwalawo amakhala olakwika komanso masungidwe amankhwalawo amakhala olakwika. Komanso anthu omwe agwira ntchito makampani muja sakumasamalira ndi anthu aja ndi osatetezedwa. Mkulu wa kampani ya Bayer kuno ku Malawi Adalitso Gadama avomereza kufunika kwa maphunziro ophunzitsa ogwira ntchito ku kampaniyi. Komabe Gadama asindika kuti nthawi ndi nthawi kampaniyi imaphunzitsa ogwira ntchito ake momwe angadzitetezere akamagwiritsa ntchito mankhwalawa. Training imene timapereka kwa anyamata amene amagwira ntchito ndi chemicals pa kampani pathu pano imapangidwa ndi ife eni yake. Nde kubwera kwanu kwatiunikira kuti pali gapu imene tapeza yoti tinayeneranso kuti iwo azitenga training kuchokera ku PCB. Naye mkulu woyang'ana ntchito za malonda ku kampani ya Export Trading Group ETG Felix Kadzambala ati kampani ndiyo yodzipereka kukonza mavuto omwe alipo pakadali pano. Kwatilodi kunena kuti sanavale zofunikirazo. Koma titero kuti nchodandaulitsa because chimene ichi chilipo koma kuti monga mwatibwerera mwadzidzidzi ifeyo talakwa kumene chifukwa amayenera kuvala tsiku ndi tsiku. Ndiye chimene ichi tikhala pasi ngati company ngati management kuti tsapano akhoza kumavala mosatengera kuti nthawi iti zimenezo zitheka tilongosola ndipo tachilandira ndi manja awiri. Bungwe la Pesticide Control Board latipitirira kuyendera kampani zomwe zimagulitsa ndi kusunga mankhwala ambewu mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti kampanizi zikutsatira bwino lomwe ndondomeko zakagwiritsidwa ntchito ka mankhwalawa komanso kuteteza kugwira ntchito. Smart Chalika, MBC Lilongwe. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yayimitsa antchito ake ena ndi kuyimitsanso kupereka madigiri kwa ophunzira 55 chifukwa cha milandu yowaganizira kuti anachita zachinyengo pa maphunziro pomwe ena akuwafufuza. Mchikalata chomwe sukulu yatulutsa chati ophunzira omwe akhudzidwa ndi ena mwa 103 omwe maakaunti awo a Integrated Management Information System MS anasokonezedwa. Chikalatachi chikuti pomwe malipoti chikalatachi chikudza pomwe malipoti oti ophunzira ena anapeza madigiri awo mwachinyengo posinthira zotsatira za maphunziro awo kamena kuti magrades pa Chingerezi. Malingana ndi sukuluyi mothandizidwa ndi maloya komanso bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB akufufuza tsinde la nkhaniyi. Bungwe la Blantyre Water Board latsekulira ntchito yake yodzala mitengo ndi pempho loti anthu achilimike pobwenzeresa chilengedwe mbali mwa damu la Mudi ku Blantyre. Wapampando wa komiti yoona ntchito za bungweli a Stanley Chilwa anati kudzala komanso kusamalira mitengo ikhale ntchito yopitirira ndipo apempha anthu kuti adzale mitengo yambiri kupitirira yomwe chiwerengero chomwe anakonza. Ntchito inofunika kwambiri chifukwa mutaona mangu kudzala mtengo mangu Mudi kachimitera komwe kuli Mudi damu kuti madzi mitengo iyi imathandizira kusunga madzi omwe anthu amablantyre amadalira. Ndi ntchito inofunika kwambiri ndi mafumu anthu a sukulu ndi azikulu ena ku Blantyre ena ngati ma MP ndi makansala ndipo zinthu zamukhala bwino kulingana ndi objective yathu zikhala madzokwana Blantyre kuandoka kusamala. Ndipo wachiwiri kwa mkulu woona za nkhalango mchigawo chakumwera a William Mitembe apempha anthu kuti achilimike posamalira mitengo yomwe akudzala kuti yambiri ipulumuke ndi kukula. Poyang'ana za mbuyo ku zoni ino ya ku South mitengo yomwe tinganene kuti mwina inazalidwa mbuyo yomwe yapulumuka tithakuika pa 62%. Chifukwa choti anthu ena akangozala sasamaliranso ndiye moto ziweto zimangoononga. Ndiye pempho ndiloti tiyeni tizale mitengo komanso tiyisamalire. Bungwe la Kadria Muslim Association of Malawi lakhazikitsa ntchito yothandiza anthu ndi zipangizo za ulimi kuphatikizapo feteleza.
polankhula ku area 24 ku Lilongwe pokazikitsa ntchitoyi yomwe ifikire anthu oposa 10,000 mdziko muno, wapampando wa bungweri mdziko muno a Musa Balasani anati bungweri lachita izi pofuna kuthana ndi mchitidwe odalira kuthandizidwa nthawi zonse pakati pa Asilamu ndi Akhristu. Ife dakati kuvutika monga ngati ine ndakhala ndikuvutika kuti ndipeze fetereza ngakhale mine nimauyamba ulimiwo na uyamba chifukwa poso pogwira ndi mkatikati molima pamene timamva kuti kukubwera gulu bungwe lokuti likuthandizeni fetereza. Ife tinalima mwamphamvu motero kuti lero tili osangalala. Ntchito imeneyi ndayiona bwino kwambiri ndipo ntchito imene ndayilandira bwino kwambiri chifukwa kunoko mongati ife Asilamu timavutika china chicho madalira kupempha ndi bungwe limene la Kadiri Muslim Association pobwesa program imene yoti Asilamu akhale ozimira pawokha. Naona zinthu zabwino kwambiri moti panopa ife kuno tili kusangalala kwambiri kuti tikhala ozimira patokha. Ndipo munkhani za masewero mfumu ya mu mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman wati aunikira mwakuya pempho loti pakhale mpikisano wapadera wa ofesi yake wa masewero a nkhonya. Osman wayankhula izi pomwe bungwe loyendetsa masewero a nkhonya yachisozera la Maba linakamuonetsa osewera a mu mzindawu omwe anapambana mendulo ku mpikisano wa dziko lino omwe unachitika mu mzinda wa Mzuzu. Iwo ati ku Blantyre kukuyenera kubwerera chikale pa masewero a nkhonya. Azuri zazilandira bwino kwambiri kunena kuti zona di Blantyre wadzizira kwambiri ndi nkhonya. Tikukumbukira kuti nkhonya Blantyre zinazo zoyaka kwambiri panopo mwina nkhonya Blantyre muzapita pansi ndiye kubwera kwa iwo kuzatiziwisa chatipasa chilimbikiso kuti munthu ukakhala mfumu ndi mfumu ya anthu. So ndawalonjeza ndithu kuti tiapanga support komanso tiona kuti sport imeneyi tikweze bwanji Blantyre. Azilandira tikhala pansi kuona ndi timu yathu yomwe timagwira nayo ntchito tione kuti tipanga bwanji kuti ndalama tizipeza bwanji kuti tithandizire nkhonyazi. Ndizofunikira ndithu kuti mzinda wathu tizapasa achinyamata chochita kuti achinyamata azikhala busy asamangokhalira kupanga makhalidwe osakhala bwino. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Maba a Francis Kadzakalowa ati apereka pempholi poganizira kuti a Osman ndi mfumu yomwe imadziwika bwino pokonda masewero mdziko muno. Ndithudi mentinanera kuti tinali zinthu ziwiri. Chachiwiri ndi chimene tiona kuti timafuna tipemphe kuti tikhale ndi Mayor's Championship. Mayor's Championship ya Blantyre. Komanso paja mukuzoti abwana awa ndi president wa Malawi Local Government Association. Ena kumanena kuti ndi mayor wa mameya. So tinachionanso kuti titha kupanga extend championship imeneyi kukhala ya Maga President Championship. Ndiye kuti Zomba City, Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre kukhalanso ndi that kind of championship. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomitu yake. Boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 biliyoni kwacha azilipereka ku makonsolo omwe azigwiritsa ntchito bwino. Boma lapempha makonsolo a mdziko muno kuti apititse patsogolo ntchito za ukhondo pofuna kuthana ndi kolera. Ndipo sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yayimitsa ntchito ake ena ndi kuyimitsanso kupereka madigiri kwa ophunzira 55 powaganizira kuti anapanga zachinyengo pa maphunziro. Kumbukirani kuti muthanso kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this.
those that can do it and succeed. How to fix it. This city It has isn't been just my a home for cookbook, it's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only know ye me. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi nzoona kuti makolo ena amatsankha ana awo bereka eni yake ena kwakonda kwambiri kuposa ena aja basi kwasankhiratu ana awo adzukulu awo osalola ulo pa nyumba kuti adzacheze tikulandira zidzukulu za uyo opeza bwinoyo. Mami ai sasuka mbali mami musasuki mami bweresa zova zako ndikuchapire koma ena ose ajatu akugwira ntchito ifeyo ati tikukula tasira moto ana acha abambo kutengana ndi mwana wankazi kokaenda naye amayi akutengana ndi ana anyamata kokaenda nawo tiyeni ana wosewa ndi athu chikondi tizikhala chimodzimodzi ana athu tikuuze limene muliko nonse timakondani palibe mene kholo simakondana ali. Zona, munduze zona, zona, munduze zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Zona, munduze zona, inu zona, munduze zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Musandinamize mundiuze chilungamo oyamba pomwe zisana kale zinsinsi. Musandinamize mundiuze ndendende zapansi pantima zisana kale mirandu. Malingaliro ndiuze na my love wosasunga something kampeni kumpasarero ndima wo amawa. Ndiuze na my love kuti movie oyang'anira umalo wa maso tsiku limodzi. Zona munduze zona, zona munduze zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Zona munduze zona, inu zona munduze zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona. Pasa nafike pakutindi fukule munene zona.
There are words we keep in our hearts, words we never said, love we never expressed, pain we never healed. This Valentine's Day, MBC TV invites you to share your heart. Write a